Сааскы үлэтигэр бэлэмнэнии саҕаланна. Быйыл саас барыта тёрдон 7 гектардаах сиргэ ыһыы араас көрүңэ ыытыллыа. Бу түбүктээх үлэҕэ барыта 300 миллион солкуобай кэриҥэ үп-харчы ананыаҕа Сааскы ыһыыга бэлэмнэнии туһунан сиһилии биһиги корреспондент Екатерина матырыйаалгар. Республика дүнен быйыл саас барыта 4 гектар еннәк сиргэ ыһыыллыаға. Этинтен туарахтан культура 10 гаага үннеллиаға. Онтон сүйі эби ахлыгар анаан сүйрбал 6 гектарга олордулуаға. Билигин ыһыы сиеметин булуу талы өттүгер үле барар. Бүгүннерге 6-2 тоннаны бүлүү эңер илтилер. Уапсайынан Сааскы ыһыыга 700 тонна ыһыы сиемети наада. Олсай бәбитер 600 таха тонна бар. Ол битер 35 бирген обеспеченность бит бәбит сиеметинен. Онтон 15 биргенин бар татастан кирер. Онтон бу апрель 13 чыгыла тегердле бу 15 чыгыла тегердле семенной материал. Сааскы эппеттеэх компанияға быйыл 300 миллион кэриҥэ үлэҕин көрүллүаҕа. Этинтен 125 миллионе субсидия. Государствоттан үп-харчы сиемени атылаһыга техниканы саҥардыыга уоҕурдууну булууга барыхтаах. Маныаха кризиһи утары мерелерге ологоран субсидияны саҥа яманан үллэриэхтэрэ. Бидеген кредитларга усын бирген наһырдете. Оны өрбай процедуралактар баныр көрөлөрө олхем балана кинер төлөбүр каччы хатан привлекайдаваттарын биһиги договор намерение аглактарына ол объемнардан бе возмещает дебет. Антон кенеге келен бия хачуттур бу хачытын төлөбүн тонун. Хара бортан үнүүнү ылартыһыгар кайыстылар уоҕурдууну эбен биэрдэхтэринэ табыллар. Бу Сааскы компаниятыгар 2 тонна кэриҥэ уоҕурдуу туттулуоҕа. Бүгүнгэ сиркеттөлдер кайыстылартан уоҕурдууналарга 7 тоннан такса саяапка киирен сытар. Бидин сыната үрден халла удобрение. Олбура мана нижний бестяха отуттүйт өсмех курдук. Буларын хүлбагыс балты булагана. Отус субсидия планы хүббе 9 кеме халтон тоннадыр. Огон бес бирген беребитибит. Олен быйыл объемы где-то 2 курду болуа. Харулу сир харары арый эрдерери эрдеттен бэлэмнэнии тордук. Онон туһунан министерство кайыстыларга терэхэн вопроһугар кытаатарга сордахтаата. Екатерина Иван Семенов, Саха телевидениете, Чекускай.